ti. And so we learned last Sunday, Entonces la semana pasada we learned about different seasons in our lives. aprendimos de diferentes temporadas en nuestras vidas. And we learned just how there's different seasons here on earth. Y aprendimos así como hay temporadas en este mundo, So our lives are in different seasons. también nuestras vidas hay varias temporadas. What's going to give you the victory Lo que te va a dar la victoria is to know the season you're living in. es reconocer la temporada en que estás. And because we know that we're in a season of laboring and working, Y porque sabemos que estamos en la temporada de trabajo, and even though we're still grieving, y aunque estamos todavía lamentando, we're processing pain, estamos procesando el dolor, but we don't remain in pain. pero no nos quedamos estancados ahí. Because there's certain things we need to give birth to. Porque hay algunas cosas que tenemos que dar a luz. And many of you haven't given birth to things Y muchos de ustedes no han dado a luz a cosas because you've been stuck in pain. porque has estado atorado en el And dolor. so you have to recognize the season you're living in Entonces tienes que reconocer la temporada en que estás viviendo in order to produce, para que puedas producir, in order to see dreams come to para life, que veas los sueños dar in order vida, to see your marriage work, para ver tu matrimonio trabajar, in order for you to see your finances grow. para que veas tus finanzas You crecer. need to recognize the season that you're finding yourself in Tienes que reconocer la temporada donde estás and make the correct adjustments y hacer los ajustes correctos to be able to shift. para poder mover. So I want you to tell your neighbor, hey neighbor, I'm about to shift today. Entonces quiero que le digas a tu vecino, me voy a mover hoy. Tell your neighbor, I'm about to shift today. Voy a hacer Voy a hacer un cambio hoy. un cambio hoy. See, we need to change our perspective. Tenemos que cambiar nuestra perspectiva. We need to change the way we think. Tenemos que cambiar el modo que pensamos. We need to change the way we pray. Tenemos que cambiar la manera que We need oramos. to change the way we speak to ourselves. Tenemos que cambiar la manera que nos hablamos. We need to change the way we speak to our husbands. Tenemos que cambiar la manera que hablamos a nuestro esposo. I'm going to say it Y again. lo voy a decir otra We need vez. to change the way we speak to our husbands. Tenemos que cambiar la manera que le hablamos a nuestros esposos. I'm going to get on the ladies today. Y voy a hablarle a las mujeres I'm sorry, el día de hoy. ladies. Perdón. You know I'm going to do it with a lot of love. Lo voy a hacer con mucho amor. Because I went through a season in my life Porque yo pasé por una temporada en mi vida where my prayers donde mi oración was, God, change him. era, Dios, cámbialo. God, look how stubborn he is. Mira qué tan terco es. Look, he doesn't pray. Mira, ni ora. Oh, you know, he's worldly. Mira, es bien mundano. When the whole time, Cuando todo el God tiempo wanted to deal with me. Dios quería tratar conmigo. And because I said, Y porque yo dije, God, I am the problem. yo soy el problema, Dios. Change my ways. Cambia mis maneras. Change my heart. Cambia mi corazón. And when God started showing Y me cuando Dios empezó a what demostrarme I had to lo que change, yo tenía que I cambiar, started treating my husband better. yo empecé a tratar a mi esposo And because mucho I started mejor. treating him better, Y porque lo empecé a tratar mejor, because I saw my imperfections, porque yo vi mis God imperfecciones, started working with him. Dios empezó a trabajar con Without me él, saying anything, sin que yo dijera nada, without me fighting with anyone, sin que yo peleara con nadie, without telling him how bad he was and all he didn't do. sin decirle lo que no hacía y que tan malo era. God wanted to show me what was in my heart. Dios quería enseñarme que había en mi So change the corazón. way you speak to your husband so you can see Entonces some cambia la changes. manera que tú hablas a tu esposo para que veas And cambios. husbands, change the way you speak to your wife Y so you can see esposo, some cambia la changes. manera que tú hablas a tu Oh, I esposa. started a war Ay, today. ay, ay. Change the way you speak to your children. Cambia la manera que le hablas a tus hijos. Change the way you speak at your job. Cambia la manera que hablas en tu trabajo. Change the way you serve others. Cambia la manera que sirves a Tell your otros. neighbor, I'm shifting today. Dile a otros, te estoy moviendo. See, there are dreams you need to give birth to. Hay sueños que tienes que dar a luz. There are businesses you need to start. Hay negocios que tienes que empezar. There's marriages you need to reach out to and restore. Hay matrimonios donde tú tienes que ir y restaurar. You need to be able to help others push out dreams. Tienes que ayudarle a otros a que empujen sus sueños. There's so much we need to do, Hay tanto que tenemos que hacer. but Satan has kept you distracted, Pero Satanás se ha tenido distraído. fighting wars that have no rewards, Peleando batallas que no tienen recompensa. fighting people, Peleando con gente, fighting things, con cosas, being a victim,
siendo víctima, always wanting to quit every time there's a storm. siempre tratando de darte por vencida cuando hay una storm, And if una tormenta. tormenta. And if you are a quitter, Y si eres uno que te das por vencida, you're going to enter the next decade just quitting every time life gets tough. vas a entrar en la próxima década siempre dándote por vencida. But every storm in your life Pero- is made to propel you into a new season. Tormenta. Pero cada tormenta en tu vida es para Sí. que te promueva. Every season that you live through, Cada temporada donde tú vives it's not so you could be stuck, no es para que estés ahí parado. estancado. Estancado. Every season you live through Cada temporada donde tú vivas is meant to teach you a lesson. es para que te dé una lección. It's meant to mature you. Es para que te madure. It's meant to increase your faith. Es para que aumente tu fe. But see, we always want someone else to change. Pero siempre queremos que alguien más cambie. But you don't want to change. Pero tú no quieres cambiar. Everybody wants to see change, Todos quieren ver but cambio, nobody wants to change. pero nadie quiere cambiar. And you have to be the change you want to Y see. tú tienes que ser el cambio que tú quieres ver. Yeah, if I want my husband to change, Si yo quiero que mi esposo I need cambie, to change. yo tengo que So cambiar. you need to be the change you want to see. Entonces tienes que ser el cambio que quieres Say ver. with me, I'm shifting today. Di conmigo, estoy I am cambiando shifting hoy. today. Estoy cambiando hoy. You know, if you're struggling Si estás batallando with low self-esteem con estima baja and you feel like your husband doesn't love you, y piensas que tu esposo no te oh ama, no, wait, I'm getting on the ladies today. So men, ahora hombres, if you feel like your wife is not, cutty lovey-dovey with you, si piensas que tu esposa no es amorosa contigo, if you feel like your wife doesn't appreciate si you, sientes como que tu esposa no te aprecia, don't wait for her to appreciate you. no esperes que ella te aprecie. You need to motivate yourself. Tú te tienes que motivar. You need to look at yourself in the mirror Tienes que verte en el espejo and say, I am created with purpose. y decir, yo soy creado con I am propósito. God's masterpiece. Yo soy la arte maestra de Dios. I am called by God. Yo soy amado por Dios. I am loved by Yo God. soy amado por Dios. He fills that void that's in your heart. Él llena ese vacío en mi corazón. Don't expect your wife to be your everything. No esperes que tu esposa sea tu todo. Because the day you make your wife your everything Porque el día que tú hagas a tu esposa tu todo and she fails you, y ella te you're falle, left with nothing. estás con nada. But when God is your everything, Pero cuando Dios es tu but todo, when God is the lover of your soul, cuando Dios es el amor de tu no corazón, matter how she treats you, no importando cómo ella te I am trate, fulfilled. yo soy lleno. Because I know who's the lover of my soul. Porque sé quién es el amor Women, de if mi you feel that alma. you're not pretty enough, Y si sientes que no eres bonita, you need to look at yourself in the mirror tienes que mirarte en el and you espejo need to say, change is coming. y decir, cambio I'm going to viene. start working in my sales. Yo voy a empezar a trabajar en I'm mí going to misma. start doing, what I need to do to make myself be right, Yo voy a empezar a hacer lo que tengo que hacer para estar bien, to have a healthy mind, para tener una mente a saludable, healthy soul, una alma saludable, in order for me to feel fulfilled. para que sienta completa. Because a man or a woman should not make you feel complete. Porque un hombre o mujer no te tiene que hacer sentir completo. That void only God could fill. Ese vacío solo Dios lo puede llenar. See, I could put you down. Yo te puedo poner abajo, If you put your trust in me, pero si pones tu confianza en mí, I could fail you. yo te puedo fallar. But if you put your trust in Pero God, si pones tu confianza He en will Dios, never fail Él nunca te you. va a fallar. He will never disappoint Él you. nunca te va a defraudar. Because your trust and your love comes from God. Porque tu confianza y el amor viene de Dios. See, if you're in a season where you're struggling financially, Si estás en una temporada donde estás sufriendo financieramente, there is a reason why you're going through that. hay un propósito por eso. There is a lesson behind that storm. Hay una lección detrás de esa Tormenta. tormenta. And if you don't learn the lessons of your Y seasons, si no aprendes de la lección de esa temporada, you're going to remain there. te vas a estancar ahí. You're going to be stuck. Vas a estar estancado See, ahí. what happens when you're living through a season where there's prosperity? ¿Qué pasa cuando estás en una temporada de prosperidad? Oh, money's coming in. El dinero viene. Business is going good for me. El negocio está muy bien. And so you start spending all this money. Entonces empiezas a gastar todo ese dinero. Little do you know that God
God is providing because He knows the season that's to come. Pero lo que no sabes es que Dios está proveyendo porque en la temporada que viene. So there comes a season where everything is dry, Entonces viene una temporada donde todo está where your seco, finances are low, donde tus finanzas están bien bajas and you start saying, God, y empiezas a decir, can you Dios, just rescue me? puedes rescatarme. And God was saying, look, I was providing for you so that you could save for this dry Y season. Dios está diciendo, yo estaba proveyendo para que tú ahorraras para la próxima temporada. That's when you have to know that you know Y ahí es cuando tienes que saber that every season in life que toda temporada en la vida has a lesson. tiene una lección. That every season in life Que cada temporada en la vida is to propel you into your next season. es para impulsarte a la próxima. There is a destiny you need to reach. Hay un destino donde tienes que llegar. There's a purpose you need to fulfill. Hay un propósito que tienes que cumplir. There are dreams that you need to carry through. Hay sueños que tienes que llevar. There's people you need to reach out to. Hay personas en que tú tienes que alcanzar. There's some books that you need to write. Hay algunos libros que tienes que escribir. Y suegro, tengo una palabra del Señor para usted. El Señor le dice que es tiempo de escribir. Hace mucho tiempo el Señor le ha dicho que escribiera y el Señor le dice el tiempo es hoy. Ponte a escribir porque lo que vas a dejar es un legado para tus generaciones venideras, aún los que tus ojos no han visto. So the Lord tells my father-in-law that it's time for him to write. Many years ago, the Lord has said, write. And the Lord says, you have the time to write now. Y la razón por que usted sigue vivo es porque tiene que cumplir lo que Dios ha puesto en su espíritu. And the Y reason- sus ojos van a ver la profecía que Dios le ha dado. And I've come to call some people out of their dry seasons. Y vengo a llamar a algunas personas I've de esta temporada come to tell you seca. that there's a shift coming. Vengo a decirte que viene un cambio. I come to tell you that I'm going to step into my new season. Vengo a decirte que voy a entrar a nueva temporada. Tell your neighbor I'm stepping into a new season. Dile a tu vecino, voy a entrar en nueva temporada. But as Pastor was sharing, Pero como el pastor compartía, we got to finish this season right. tenemos que terminar esta temporada Do not bien. expect to go into a new year No esperes entrar a un nuevo año with the same mentality con la misma mentalidad that has put you where you're at. que te ha puesto donde estás. Every season Cada has a temporada lesson. tiene una lección. And I want you to go with me to the book of Daniel Y quiero que vayas conmigo al libro de Daniel, because I will give you some foundation. porque quiero darte una base. I will give you enough foundation Te voy a dar una base and give you 3 tips y te voy a dar 3 puntos or 3 keys to be able to help you to enter into your new season. para que puedas entrar en tu nueva temporada. I've been studying the book of Daniel. He estado estudiando el libro de Daniel. It's a very complicated yet very soothing book. Es un libro un poco complicado, pero a la misma vez, bueno, And also very prophetic. y muy profético. Let me just tell you a little bit of what was taking place in the life of Daniel. Y déjame te comparto un poquito lo que le estaba pasando a Daniel. Daniel was a young man Daniel era un joven that went through different seasons of his life, que pasó por diferentes etapas en su vida, that lived through different kings, que vivió por diferentes reyes, many changes in the government. muchos cambios en el gobierno. He was in the highs and he was in the lows. Estaba muy alto y bajo, Yet Daniel pero aún Daniel remained faithful through all his se seasons. mantenía fiel en todas las temporadas. Daniel remained persistent in all his seasons. Daniel mantenía persistente en todas las temporadas. But you know what was more important? Pero ¿sabes qué era más importante? That Daniel remained with a grateful heart no matter what he was going through. Que Daniel siempre tenía un corazón agradecido no importando la situación. So here's Daniel, a slave in Babylon. Entonces aquí está Daniel, un esclavo en Babilonia. He was being trained by the king
Nabucodonosor. Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. Entonces aquí estaba Daniel que estaba siendo entrenado por el rey. They changed his name Le cambian su nombre to names from Babylon. de nombres de Babilonia, Yet he never conducted himself as a Babylon. pero nunca se condujo como uno de See, no matter Babilonia. what people called him, he knew who he was. So, no importando qué le decía a la gente, él sabía quién era. No matter what label was placed upon him, he knew who he was and who he served. No importando qué etiqueta le ponían, él sabía quién era y de quién era. So no matter what labels are placed upon you, So, no importando qué etiqueta te han puesto, no matter what others call you, no importa qué la gente diga de ti, you have to know who you are. tú tienes que saber quién eres, You have to know who you belong to. a quién le And you have to perteneces know the God you serve. y el Dios que tú sirves. And so here is Daniel Entonces aquí está Daniel doing his due diligence. haciendo su trabajo And here comes this king with a dream that no one could interpret. y viene un rey que tenía un sueño que nadie podía interpretar. So since they weren't able to interpret it, he said, you know what, go kill all the wise men. Y como nadie lo podía interpretar, dijo, vayan y maten a todos los sabios. See, what had happened was, Lo que había pasado, Daniel says this, they had saved the best to work for the king. habían agarrado los mejores para trabajar para el rey. The best of Israel, so that was Daniel and his friends. Lo mejor de Israel, que era Daniel y sus amigos. And so little did Daniel know that he was about to die. Entonces Daniel ni sabía que iba a morir. He did not know that there was a shift coming his way. No sabía que había un cambio que venía. And so he finds out that the king was about to kill all the wise men, which included him. Y luego se da cuenta que iban a matar a todos los sabios, incluyendo a Daniel. You know, he speaks to one of the officials Habla con un oficial and say, hey, what's going on? I see like, you know, there's some things that are taking place. y le pregunta, hey, ¿qué está pasando? So this Algo. official says, well, you know, well, they're about to kill you. Y pues el oficial le dice, pues te van a matar. And he's like, wait a minute, what can I do? Y luego le dice, pero ¿qué puedo hacer? And this is where we're going to read Daniel 2. And I'm going to read from the Message translation, which is a summary, okay? And she's not going to read it because it's going to take longer, so here it goes. Daniel then went home and told his companions, Ananiah, Mishael, and Azariah, what was going on. He asked them to pray to God of heaven for mercy in solving this mystery so that the four of them wouldn't be killed along with the whole company of Babylon's wise men. That night, the answer to the mystery was given to Daniel in the vision. Daniel blessed God in heaven, saying, blessed be the name of God forever and ever. This is a guy that was about to die. Ese era un hombre que iba a morir. And he says, Y le dice, blessed be the name of God forever and ever. bendito sea el nombre del Señor para siempre. You don't hear Daniel through the whole book of Daniel. He does not complain. En todo el libro de Daniel no se queja. Through the whole book of Daniel, he's not blaming others for what season he's living in. Todo el libro de Daniel, él no se está quejando o echando la culpa a You alguien. do not hear Daniel whining or complaining about the season he has lived through. Daniel no se está quejando por la temporada en que él está. And until you stop whining and complaining, Y hasta que dejes de llorar y until quejarte, you stop whining and hasta que complaining, dejes de quejarte y llorar, you're not going to move to the next no level. te vas a mover al próximo nivel. Because that just shows me Porque and God eso me enseña a mí, a Dios, that you have not learned your que lesson. no has aprendido tu lección. So Daniel lives a life of being just grateful unto God. Entonces Daniel vive una vida agradecido a Dios. And he says he knows all and does all. Y dice, él conoce todo y hace todo. You just stop at that. He knows all Él conoce todo and does all. y hace todo. See, we whine and complain because we don't know it all. Lloramos y nos quejamos porque no lo sabemos todo. But he knows it all. Pero Él lo conoce todo. He knows your future. Él conoce tu futuro. He knows the destination you need to get Él to. conoce el destino donde tienes que I want you llegar. to tell your neighbor, I'm stepping into a new season. Dile a tu vecino que estás llegando a tu nueva temporada. He is guiding your life. Él está guiando tu vida.
There's 3 things we could learn from Daniel. Hay 3 cosas que podemos aprender de Daniel. And this is what's going to help you to step into your new season. Y eso es lo que te va a ayudar a entrar a tu nueva temporada. Daniel lived a life of prayer. Daniel vivió una vida de oración. Daniel prayed through every season in his life. Daniel oró en cada temporada en su vida. And when, we're going through things, it's like that's the last thing we want to do, Y right? cuando estamos pasando por cosas difíciles, es la última cosa que queremos But hacer. it's crazy to me. Pero es loco para mí. For the last 16 years of pastoring, Los últimos 16 años de pastoreado, I know when people go through things yo sé cuando la gente pasa por cosas, because they don't come to church. porque no vienen. But that's when you need to come to Pero eso es church. cuando tienes que venir a la iglesia. It's like you're sick Estás enfermo and I have your medicine, y tienes tu medicina, but you say, no, I don't want the medicine. pero dices, no, yo no quiero la medicina. I want to live my life Yo quiero vivir mi vida and I want to live a victim life y quiero vivir una vida de víctima and I want to feel the pain y quiero sentir el dolor and I know where to go and get help, y yo sé dónde ir para agarrar but I don't want ayuda, to go get help. pero yo no quiero ayuda. This is when you got to pray. Eso es cuando tienes que orar. You have to live a life of prayer. Tienes que vivir una vida de oración. And remember that I told you ladies that I started changing the way I prayed. Y te acuerdas que dije, yo cambié la manera que oraba. So now I say, Lord, what do you want to show me in this season? Entonces ahora le digo a Dios, ¿qué me quieres enseñar en esta What do you temporada? want to teach me in this ¿Qué season me quieres enseñar en esta temporada? so that I could learn my lesson, Para que yo pueda aprender mi lección. so that I could move on, Para que yo pueda moverme. so that I could be a better wife, Para que pueda ser mejor esposa, so I could be a better mom, mejor madre, so I could be a better leader. mejor líder. What do you want to teach me? ¿Qué me quieres enseñar? Why am I living through this? ¿Por qué estoy pasando por eso? And then we see that he lived a life of praise. Y también vemos que vivió una vida de agradecimiento. No matter what he was going through, No importando qué estaba pasando, he always blessed God. él siempre bendecía a Dios. He always blessed God. Siempre bendecía a Dios. Even when his life was about to end, Aun cuando su vida iba a terminar, even before death, aún antes de la muerte, he blessed God. él bendijo a Dios. And we also see that Daniel had a life of persistency. También vemos que Daniel tenía una vida de persistencia. To be persistent Ser persistente means to continue doing something quiere decir seguir haciendo algo in spite of the difficulty, a pesar de lo difícil, opposition, oposición, criticism, críticas, to repeatedly, a hacerlo as repetidamente, long as it takes, no importando cuánto tiempo tome, continue doing the right things. continuando a hacer las buenas cosas. So he lived a life of prayer, Entonces vivió una vida de oración, a life of praise, una vida de agradecimiento and persistency. y persistencia. Let's continue reading that same verse. Y seguimos leyendo ese verso. It says, he raises up kings and also brings them down. That's fine. He provides both intelligence and discernment. Yeah, you could translate that. Okay. Él provee el discernimiento y la sabiduría. He provides intelligence and discernment. He opens up the depths and tells secrets. Él abre lo profundo y da los secretos. See, for that season you're living in, Esa temporada donde estás, there is a secret you have to discover. hay un secreto que tienes que descubrir. There is a lesson you have to discover. Hay una lección que tienes que descubrir. But you're not going to discover it by simply just living through pain. Pero no la vas a descubrir, simplemente está en el He dolor. will give you the intelligence and discernment. Él te va a dar la inteligencia y el discernimiento. He will show you the depths of his secrets. Él te va a enseñar la profundidad de los secretos If you just simply pray. si simplemente oras. Okay, so he says he sees the dark Él dice, él ve lo oscuro and he spills a light. y él hace una luz. The God of all my ancestors, El Dios de todos mis ancestros. I thank you and I praise you. Yo te adoro. You made me wise Tú me hiciste sabio and strong. y fuerte. Now you've shown us what we asked for. Ahora tú me enseñas lo que te pedimos. And you solved the king's mystery. Y tú enseñaste el misterio del rey. See, he will speak to you. Él te va a hablar.
if you simply make time for God, si simplemente haces tiempo para Dios, if you stop whining and si complaining, dejas de llorar y if you quejarte, stop living the victim si life, dejas de vivir esa vida de víctima, he's just waiting for you to be quiet Él te está esperando que te calles so that he could talk to you. para que Él te pueda hablar. Because he will show you things. Porque Él te va a mostrar cosas. I like what it says in Spanish. Me gusta lo que dice en español. Que él le da inteligencia a los inteligentes That He gives intelligence to the intelligent y sabiduría a los sabios. and wisdom to the wise. Quiere decir que cuando él me da inteligencia, That means that when He gives me yo intelligence, lo voy a poner por obra. I'm going to put it to work. Cuando él me da And sabiduría, when He gives me wisdom, voy a usar la sabiduría para la temporada. I will use the wisdom for the season. Entonces, lo más que tú das, And so the more you lo give, más te va a entregar. the more He will Cuando give. yo me vaya de este mundo, When I leave this yo world, me quiero ir vacía I wanna leave porque empty. quiero entregar todo lo que because él I me ha want to give dado. everything that He's given me. No one could satisfy the void you feel in Nadie this puede moment. llenar ese vacío que tú tienes en este momento. No one could fully understand you Nadie puede completamente entenderte. the way God understands La you. manera como Dios te entiende. No one could reveal to you the secrets, Nadie puede revelarte los secretos no, the mysteries, o los misterios. but God himself. Solo Dios. It is time to live a life of prayer. Es tiempo de vivir una vida de oración. If you simply live a life of being grateful, things will start changing. Si simplemente vives una vida de agradecimiento, las cosas van a cambiar. If you start speaking life into all the dead areas in your life, Si empiezas a hablar vida, las cosas muertas en tu vida, you will start to see change. vas a empezar a ver cambio. See, there's some people that need to start prophesying in this house. Hay gente que tienen que empezar a profetizar en esta casa. There's some people that need to speak life into your marriages. Hay gente que tiene que hablar vida en tus You need to matrimonios. speak restoration into your finances. Hablar restauración en tus There finanzas. is a reason why you continue to struggle in that same area. Hay una razón por qué batallas en esa misma área. Stop blaming others Deja de echarle la culpa a and otros. say, God, what do I need to change? Y pregunta a Dios qué tengo que cambiar. You know, maybe you need to start tithing. A lo mejor tienes que empezar a That's the diezmar. reason why you're at where you're at. A lo mejor por eso estás donde Because no estás. matter what happens, Pero no importando lo que I don't pasa, know how I'm going to eat tomorrow, no sé cómo voy a comer mañana. but today I choose to be faithful. Pero ahora yo decido ser I don't know fiel. what's going to happen with my job. Yo no sé qué va a pasar But con I'ma mi give my trabajo, tidings. pero yo voy a dar mi diezmo. God will never put you to shame. Dios nunca te va a avergonzar. When you live a life Cuando tú vives una vida of repentance, de arrepentimiento, of learning your lesson, de aprender las lecciones, God will always speak for you. Dios siempre va a hablar por ti. God will not put you to shame Dios no te va a avergonzar because He knows there's no evil in your heart. porque Él sabe que no hay maldad en tu corazón. See, there is a God that shifts seasons, Hay un Dios que cambia temporadas and He's ready to shift your season. y está a punto de cambiar tu But I temporada. don't know if you're learning your lesson. Pero no sé si has aprendido tu lección. I don't know if you're living a life of being grateful. No sé si estás viviendo una vida de agradecimiento. You know, this is the same Daniel Este es el mismo Daniel that years later que años después found himself in the lion's den. se encontró en el pozo de los leones. And I did this little, necesito unas leonas ahorita aquí. Vente Sherry y Susan. Aquí, Amalia aquí, mis leonas. Come here, Susan. This is the same Daniel Ese es el mismo Daniel that refused to bow down to idols. que se negó a rodearse a ídolos. This is the Daniel Ese es el Daniel that refused to eat like a Babylon. que no permitió comer como un babilonio. That's where we get the Daniel's fast. Y de ahí agarramos el ayuno de This Daniel. was a man Ese era un hombre that separated his life to God, que separó su vida para Dios and yet he served the king of Babylon. y aún así servía al rey de Babilonia. But everything he did, Pero todo lo que hacía, he did it unto the Lord. lo hacía para el Señor. Everything he did, Todo lo que he hacía, made the best out of his season. Él hacía lo mejor de su What temporada. are you doing with the season in your life? ¿Qué estás haciendo con la temporada de tu vida? This is the Daniel that lived through many political parties Este es el Daniel que vivió por muchas políticas
In the time of King Darius, Y en el tiempo del rey Dario they made a statue, hicieron una estatua and his haters, y sus que no lo querían, because there's haters out there. porque hay odiosos You allá, know, his critics, sus críticos they said, we're going to do something about this guy. dijeron, vamos a hacer algo de ese They said, hombre. build a statue and make everyone worship the statue. Le dijeron, haz un altar y que todos adoren ese altar. And he refused to bow down. Y Daniel se rehusó 3 a times a day arrodillarse. he would pray. 3 veces al día él And oraba. he would open up his window, Y él abría su ventana, which faced Jerusalem, que estaba a la dirección de Jerusalén, and would pray to the only living God. y oraba solo al Dios viviente. And because of that, they took him Y por eso lo llevaron to the lion's den. al pozo de los Because leones. he refused to worship a false God. Porque él se negó a arrodillarse So, a ídolos. siéntense aquí, mis leonas, siéntense. And even to the point of death, Y aún al punto de he muerte. did not change his views on God. No cambió su manera de pensar de Dios. He did not stop praying. Él no dejó de orar. He did not stop giving thanks to God. Él no dejó de agradecerle a Dios. Nor did he stop doing his best in his work field. O dejó de hacer lo mejor para su trabajo. So the Bible says Entonces la Biblia that he dice goes into the lion's den. que entra al pozo de los But this leones. is a man of prayer. Pero ese es un hombre de oración. And when you are a man or a woman of Y prayer, cuando tú eres hombre o mujer de oración, God shows up. Dios And so the Bible says entonces la Biblia dice that the angel of the Lord entered into the cave que el ángel de Dios entró a la and cueva that he shut the mouths of the y lions. que le cayó la boca And de so he los said, man, leones. they ain't got nothing on Y me. dijo, man, ellos no me I've pueden been through hacer some things nada. in my Yo he life. pasado por algunas cosas I've en been mi through vida. hell. He pasado por I've been through infierno. high waters. He pasado por I've been altas through the aguas, desert. por el These desierto. lions aren't going to kill me. Esos leones no me van a And if matar. they kill me, Y si no me han I know matado, who I belong to. yo sé de quién I le know who I pertenezco. serve. Yo sé de quién soy. So those lions became his homies. Entonces los leones fueron sus amigos. And that's exactly what the Lord wants to do with you. Y eso es exactamente lo que Dios quiere hacer God contigo. wants you to live a life of prayer. Dios quiere que vivas una vida de He oración. wants you to live a life to being grateful, Él quiere que vivas una vida a agradecido, life of praise, una vida de agradecimiento. and for you to be persistent in all that you do. Y para que seas persistente en todo lo que No haces. matter how rough life No is, importando qué duro sea la vida, you have to be grateful. tienes que ser agradecido. Every season En has a cada lesson. temporada tiene una lección. I don't know if you're ready to enter into this new season, Yo no sé si estás listo para entrar en esta But I am nueva so época, ready. pero yo estoy and I lista. am ready to take you in there. Y yo estoy lista para llevarte Every conmigo. season is meant to mature you. Cada época es para que te madure. Every season has a lesson. Cada temporada tiene una lección. Every season is meant to propel you into the next one. Cada temporada es para que te lleve te impulse a la otra. And if you don't change your ways, Y si tú no cambias tus maneras, you're just going to drag the past into your future. solo vas a traer tu pasado hacia el futuro. And you're going to live another decade Y vas a vivir otra década with the same struggles, con la misma problemas, with the same people, con las mismas gentes and with the same complaints. y con las mismas quejas. Are you tired of being tired? ¿No estás cansado de estar cansado? Well, stop blaming others Entonces deja de echarle la culpa a otros. and ask God, Y pregúntele a Dios, what must I change ¿qué es lo que yo tengo que cambiar in order for me to move on, God? para que yo pueda moverme? What must I do ¿Qué tengo que hacer yo to learn the lesson para aprender la lección? so that I can move on? Para que yo pueda moverme. What must I do ¿Qué tengo que hacer yo to live a life of prayer, para vivir una vida de oración? to live a life of praise, Para vivir una vida de agradecimiento and to be persistent in my walk? y para ser persistente en mi camino. You cannot fool God. Tú no puedes engañar a Dios. You just fool yourself. Solo te engañas a ti mismo. You could come to church all you want, Puedes venir a la iglesia todo lo que quieras, but if you don't change this, pero si tú no cambias esto, then you will not change. tú no vas a cambiar. I want you to play.
I want you to close your eyes. Quiero que cierres tus ojos. Just close your eyes. We're going to shift. We're going to enter into our new season. Vamos a...